Das haben wir. Also, alle. Да, жігіттер, бір-бірден қалай қалған жоғарға. Представите тек бір адам. Бала, айтты ма? Жоқ, жоғарға. Бір представите қалған жоғарға. Yeah.
2-2 ма счет? 2-2. Өстейді, анау теппейді. Өстейді қаз. Бауырым не ғо? Миша дейді тұрсын. Ауырым дейді тұрсын ба? Е. Thank you.
Жаке, молодец, Жаке. Кусти мес. Thank you.
Ой, сори, сори. Аспа.
Екі команды шашады.
қысып ұстал, жұма қысып ұстал. Ой-ой-ой. Джума, хорош! Воу-воу-воу! Ась, ась! Алмет, не хорош! Шметтай қалды, шыдаңдар. Thank you.
Қайта жасыққа. Бұат, бұат ондай. Болды енді, все, жатып қалындар енді, все. Бір минут қалды. Молодец! Давай! Эй! Пол, все, бытто. Последняя атака. Последняя атака, давай, Жасик. Болды. Сыкшы, сыкыр, сыкыр, сыкыр. Жаке молодец. Джума, Кинг-Конг. Везде цирок, походу.